ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel, Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni September shata praw 8 ya shani, hpang jahtum lu kahkyen tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Ndai lamang hpe shani shagu Myanmar mung ahkying jahpawt hkying 9 manit 30, meter band 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, meter band 16, megahertz 17.73 ni hta, lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Dai ni na lu na shiga ni hta, Jahpui Muklum maga de hpyen n-gun htu lung wa ai Myen hpyen ni hpe KIA ni kawn hkap shingla gasat ai shiga, Myen hpyen daru magam zing ngut ai hpang, Indawgyi ginra hta asak n hpring shi ai ma ni, kani nang hpam lu sha ai ni law wa ai lam, Sam mung ginwang Hku mung mare a Sumpraw maga na gawng sak bum hta KIA hte Myen hpyen dap ni gasat gala byin ai shiga, ndai shiga ni hte rau hpang jahtum na shiga ni hpe Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe tang madun mat na re. Jahpui Muklum maga de htu shadut lung wa ai, hpyen n-gun 120 ram lawm ai Myen hpyen man ni hpe, Mandawng makau Sani Hku mare lai hta KIA ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam na chye lu ai. Mani hpawt lung wa ai n-gun 120 ram lawm ai Myen hpyen man ni hpe, dahpawt hkying 7 hta anhte maga na masat langai dap ba, masat mali hte masat 22 ni pawng na gap dat ai, tai hpyen maga na hkala sawng ai lam gaw law ai, nga nna KIA hte ni htep ai salang langai gaw Myitkyina News Channel de tsun htai da ai re. Gap hkat ai nsen ni na lu ai hte, Myen hpyen man ni htu lung wa ai nga shiga na lu ai majaw, mare shinggan de n le ai sha n-ga, yi hkauna pyi n sa ai nga nna, majan byin ai shara hte teng masum sha san ai Mandawng mare masha langai gaw Myitkyina News Channel de ya na tsun tsun ai. Hpyen hkying 6 hkawng gaw kalang ni gaw, kachyi na dat ai, kape gara hku rai ngu gaw, n lu chye na, kachyi gaw na ai, mare masha ni na tinang tinang hpe sha nga ai, tsikdawng wa nga shiga na ai, dat taw anhte nkau gaw, myi pyi n sa sa hku rai nga ai, dang dahpawt nta kaw na madat yang gaw, hkying 6, 7 hpan gaw, nsen kachyi kachyi gaw na ai. Dai Myen hpyen man ni gaw September shata 6 ya jahpawt, Washawng mare lahta teng 13 pawng hpawm gyik kawn, Jahpui maga de lagaw lam hte rawt lung wa ai rai nna, Hkalaya 142 hte Hkamaya 319 ni mai byin ai lam hte hpyen n-gun 120 ram lawm ai nga nna, KIA hte ni htep ai salang wa tsun ai kawn chye lu ai. Myen hpyen daru magam zing ngut ai hpang, Munyin ginwang Indawgyi ginra hta asak n hpring shi ai ma ni kani nang hpan lu sha ai law wa ai hpe na chye lu ai. Tsang 8, tsang 9 hte tsang 10 jawng ma ram re ai ma ni gaw, malut, hkabung hte yama kajam ai sha n-ga, kani hpraw htu bang ai du hkra nga taw ai rai nna, lungseng maw ja maw ni hta, ja htu geri kau ai bungli ni sa galaw ai ten, manaw manang ni hte chyam yu ai kawn chye lu mat ai lam ni nga ai zawn, nkau jang n hkrun hkan, shana bungli galaw ai ni hpe, n hkrun lauban ni yama jaw ai lam ni nga ai majaw, chye lu mat ai lam nga ai hpe ginra masha ni kawn chye lu ai re. Ma ni gaw, Covid kap ra ana hte mung masa a lapran, lam amyu myu a majaw, jawng taw taw mat nna, shinggan de du mat ai majaw, nang hpan kajam ai ma law wa ai re lam, Nyongbyin ginra na salang langai Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai re. Si jep kat ni, ya wa, hkane lawm na wa, hkrit lu ai, ya ma lu ai, kani hpraw la lu, hkane lang ai hte gaw, kadai n lu taw sai, gang na sharai nga na, ning hte sharai nga na. Hpang dai shawng daw de gaw, ma kaji daram na ya me ana zing ai hpang, dai nga ya na shawng, na i hku padan da ai jang, ma ni hkane grau lu lam na, ahpye kut nga ma li hkring nga nga. Gaw ga, jawng pik gaw nga ting na, ting na jawng lung lam du i, chyu shing hkan e, ora wai hkan e sa nga na, aji shing ya jan na, da gaw, shinggan machyu du ngut wa na. Dai ginra hta, kani nang hpan du lu du sha ai lam ni law taw ai rai tim, gara uhpung ni mung rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, Mainawng mare maga dan dan leng leng du lu du sha nga ai zawn, Lungdung hte Mamung Kai mare lapran, jang n hkrun makau hkan e, nang hpan dut ai majaw, aloi sha lu mai taw ai lam mung chye lu ai. Ya na zawn asak n hpring shi ai ma ni, nang hpan kajam ai lam law wa ai majaw, ma ni a shawng lam hte, mare a matu myit tsang nga ai majaw, seng ang ai uhpung ni kawn, rim ahkyak la ya na hpe, Lungdung ginra na asak 40 daram re ai salang langai mung ya na zawn tsun ai re. Buga mare kata kaw na, anhte na shawng na prat da na ram ma ni, hpa dai zawn mare malawng ga hten sa wa zawn, anhte na buga hten sa na, anhte na hpung hten sa na, anhte amyu yu htum ma na, ram na hpe tsang ai hku rai nga la, rai na, kalang ta adim tawk hkam sa na gaw ndai mare kata gaw lagu lagu dai e, a ya hten sa pyi gaw, ndai kat seng hkan hkan hpaw wa zawn re ni, dum nta hkan a u ni, tengke ni, dan re, a htawm la mat wa ni, dan re gai byin wa la. kani namhpan lu sha ai ni law wa ai hte maren, mare kaja arung arai mat ai lam ni mung nga wa ai hpe tsun ai re. Myen hpyen kawngsi kawn daru magam zing ngut ai hpang, Indawgyi ginra hta sha n-ga, Hpakan, Shatu Zup, Myitkyina, Waimaw ginra ni hte Putao Tayang Zup mare hkan e mung, kani namhpan du lu du sha ai lam ni law taw nga ai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Ya matut nna, shi sawk Grace Sawk Sakawn da ai Sammung ginwang de na hpyen shiga hpe hkap madat la lu na re. Sammung ginwang Kutkai Muklung Hkumung mare a Sinpraw maga na Kawngsak bum hta KIA hte Myen hpyen dap ni majan byin wa nna, Myen hpyen maga na nbung ni hte KIA hpyen dap maga bawm jahkrat wa ai re lam, ni nawn ai masha langai kawn chye lu ai re. September shata 7 ya jahpawt daw, hkying 10 daram hta KIA dap nawng dap ba 6, dap nawng dap dung 9 hte hpyen n-gun 70 daram nga ai Myen hpyen dap a tamma hkung hkun ni majan byin lai wa nna, shani ga hkying 12 daram hta Myen hpyen nbungli langai hte KIA dap maga de bawm manga lang sa jahkrat ai re lam, ni nawn ai masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Hpyen n-gun hte lang wa n lu ai, dai un tsa wa na dai hta tsang wa. Ni hte ni shawng shani dai hpindi gaw, dai pa shani wa kap ai lapa, kana rai nga, dai kai rai wa se ga nga. Ngai mi sa yu lu nbungli gaw, ngai an chyin na lu ai manga lang na lu. September shata 9 ya shana hkying 7 manit 45 ten hta, Kutkai shang wa yang na Myen hpyen gate, Sinli gate hte Kutkai byuha kung ni hpe KIA dap nawng dap dung 29 hte 9 ni sa du gasat ai ten, Myen hpyen ma marai 10 si nna, si a lahta hkala hkrum ai majaw, September 7 ya shani bai hpyen man htu gasat ai re lam chye lu ai. Dai sha n-ga, September shata 9 ya shani majan byin ai ten, Myen hpyen dap a namhpat ka 123 dap ni, laknak kaba 12 nang gap karum nna, Kutkai byuha kung kaw na bai gap dat ai laknak kaba Mohit mare na nta langai kaw sa hkrat ai majaw, asak 10 ning lawu na ma lahkawng hkala hkrum mat ai re lam, asak 28 ning re ai Kutkai mare masha langai ya na zawn tsun ai. KIA ni Kutkai byuha wang de sa gap ai re, byuha kawn bai gap dat ai laknak kaba Mohit mare na nta langai kaw wa hkrat ai ma lahkawng hkala hkrum mat ai, nga nna tsun htai da ai re. Ya ten hta, Sammung ginwang de KIA hte Myen hpyen dap lapran hpyen masa lajat lana byin taw ai rai nna, ya ten du hkra majan naw byin nga ai re lam chye lu ai. Ya matut nna, shi sawk Teresa Sawk Sakawn da ai, Shadu Zup de na hpyen shiga hpe hkam madat la lu na re. Shadu Zup dap maga hpyen man htu lung wa ai Myen hpyen ma ni hpe, lam labrang gaw KIA ni kawn, bawm hte hkap shingda gasat ai majaw, Myen hpyen ma 10 daram hkra hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Myen hpyen ma 60 daram nga ai dai hpyen man gaw, September shata praw 3 ya shani, Dumbang dap, 298 kawn, hpyen man htu lung wa ai ni rai nna, September praw 7 ya jahpawt, hkying 9 daram hta nawng mi hte Warap Zup mare lapran du yang, bawm hte hkap shingla gasat hkrum ai majaw, Myen hpyen ma 12 daram hkra hkala ai lam nga ai hpe, Warap Zup mare makau grup yin kaw nga ai, mung shawa langai Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Ngai 12 galau ai kaw na, nang de hpai lung wa gaw mali sha nga, kan na shashik nga ni ye, ngu na. 12 gaw nang gaw mali sha hpai lung wa, o, ngai hpai yu gaw da rang gaw mu nga rang gaw, ni gaw hkalup ra hkam ai ngu na. Dai hpang, shani ga ang hkying 12 daram hta gaw, dai hpyen man ni hpe Shadu Zup Pyithu Sit dap kawn, mawdaw lahkawng hte sa tau la mat ai lam hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai August shata 30 ya shani hta mung, Lidu lam mayan, Myen hpyen dap ni hpyen n-gun htu lung ai ni nga ai hte, dai hpyen man ni gaw Shadu Zup maga de hpyen n-gun jep bang na matu mai byin ai lam masam maram nga ma ai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.